Tuni November kha 15, 2025, Tang Thang Lian Khai le Lia Siam Hawn Siam, amau nupa ki-itna nakpitakin ki-it in ah, kinga in ah, tuni pumkhat a suah ni ding uh lungdam pia pai mipi a kuamah ciat Jesu Khazih min tawh hong ho phapha ing ei. In ah a nu le a pa, a pi le a pute, a innkuanpihte bek tham lo in ah pawlpi le hih lai mun san ah a tung khinsate ahi zongin hong pai lai dingte lungdamna tawh tukhawm hi hang, a kikhawlkhawm hi hang cih tua gen nuam hang. Sanggampa, i mopa i min pen min nih hong kilo zel ding in ah, a pu i min phuah ahih leh Cin Khawm Tuang hi in ah, a zuen min pen Thang Lian Khai hi. Tua hi in ah Lai Siangtho mun khat kong sim dia, tua khit tak ciangin ah, hun le vai apna Reverend Zam Suan Lang in hong neihsak ding hi. Tua khit tak ciangin ah media lamte in ah monu mopate i ladeih music ahi zong hong hong in ah, mopa lam panin ah Nu Nuam, tua khit tak ciangin ah monu lam panin ah Nu Mante in ah tuni i lungdamna, nupa a suak dingte i lungdampihna hun thupi a zang ding hihna sungah khuaimei vakna hong nei ding uh hi. Tua khit tak ciangin ah siampite mote hong lut ma in ah, kum dangah i bawl dan tawh kibang lo hi tam maw, khangnote i lungdampihna la pawl amah hong nei ding hi. Tua khit ciang siampite, moliahte, mote hong lut hun hi ding a, siampi nasepna pumkhat suahna hun thupi zangto in ah lungdampihna la cihte a kipan i hunte nuamtakin ah zangto dingin ah Jesu min tawh kizasak i hi hi. Tua hi leh Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Hebru laikhak a lian 13 a neu 4 ena ah, mi khempeuh lakah nupa kitenna kithupi sim ta hen. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut ta hen. Tuni in ah nupa kitenna thupi sa in Pasian mai le mipite mai-ah pumkhat suah ding a lunggulh sanggampa Khawm Tuang, sanggamnu Siamte ahi zongin, amau ki-itna i cihsa mah bangin ah Pasian thupha hong piaksak in ah siampite, pawlpite tawh thu kizak khit tak ciangin ah tuni in ah mipi mai-ah thupha kipiakna a kinei ding hi a, lungdam ni in ah lungdampihna kilawm hi. Tuni a i silh khempeuh pen mopawi puan hi in ah, mopawi puan tawh kilawm lo khat zom lo maw? A vom zong mopawi puan, na khempeuh mopawi puan hi in, nakpitakin lungdam hi hang. So, I would like to welcome each one of you to celebrate and honor our brother Khawm Tuang and sister Siam wedding celebration day. Hun le vai khempeuh hong apsak dingin ah Reverend Zam Suan Lang, Jesu min tawh a sam hi ni. Thungetna nei ni. Topa, hun manpha ngahsak na hih manin ah tua lungdamna kong ko hi. Tuni-in Topa Khawm Tuang le Siamte mopawi ah tuma kha bangzah hiam khat in Topa geelnate hong tangtungsak in, ka nuntak sung un a thupi mahmah nangmah mah in zong Topa na kammal sungah nupa thu thupi ngaihsun un cih mah bangin tuni-in ah amau gel nupa suah theihna dingin mopawi hun manpha a nih hong tungsak in cidam takin hong muaksak na hih manin ah tua lungdamna kong ko masa uh hi. Tuni-in Topa aw, hih hun sungah nangman hong ompih inla, Ka khan sung va ding a thupi mahmah nupa suahna ahih manin sep le bawlna khempeuh ah a diakdiakin siampi nasepnate a kipan hun gelna, pahtawina, aw Topa aw, kitenna, aw Topa nangma min tawh thapiakna a kipan lungdampihna, lasakna ahi zongin gelna vaihawmna khempeuh ah nangman hong ompih hong makaih ngiat ta in. Tuni-in Topa mihingte a gel ka hi vua a tangtungsak ka Pasian in tuni hun khempeuh ah nuamtak, daitak, siangtho taka a pat a laizang a tawp dong hong makaih a thupha nong piak ding utin Jesu Khrist nangma min tawh kong ap uh hi. Amen. Tu-in ah mopawi, i pawi thupi nuamtaka i zat theihna dingin ah na khempeuh lungdamna tawh i zat sawm hi a, tua ahih manin ah khuaimei vakna, mopawi lungdampihna, Topa tungah i lungdamna, mopawi khuaimei, pasal lam panin ah Nu Grace Nuam hi in ah, Nu Grace Nuam pen sanggampa Khawm Tuang i a palai, a pa teunau ah, a lai, unau lai pen hi in ah a zi hi a, Nu Nuam in a hong vaksak dingin ah tua khit tak ciang sanggamnu Siam a pianna Nu Om Thei in hampha, i hampha a, amaute gel in ah khuaimei vakte hong vak ding a, tua hun sungin ah music la hon hun hi ding hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. A kilawm thei pen hong pai un ci. Sanggampa Thang Lian Khai, ahih kei leh Cin Khawm Tuang, mopa pianna nu le pa innkuante hong sim ning, bulletin sungah om hi. Tuimang khuami tulaitakin Ciau khua ah a teng Suante behpa Piang Sian Dal le Nu Niang Khan Nimte sung pan a piang laizom teng Nu Niang Sian Man a pasal Pa Lang Khan Mang, i mopa hi Tang Cin Khawm Tuang, Nu Cing San Zo, Pa Cin Za Suan, Nu Niang Muan Cing, Pa Lal Ni Pui Thanga, unau panin ah a ngana Lia Vung Don Kim, a gukna Nu Lian Khawl Siang a pasal Pa Dal Teu Mung, amah unau ah a sagihna nautum pen ahi Pa Tung Sian Muang, a zi Nu Van Lal Malsawm Thang i, i monu Lia Sian Hawm Siam pianna nu le pa innkuante hong sim ning. Tungzang khuami Nashville khuapi ah a teng Hat Zaw behpa Thang Za Tung le Nu Niang Lian Mante sung pan piang laizom teng Pa Thang Biak Sang, a zi Nu Kam Lun Vung, a nihna Nu Niang Ngaih Thawn, a pasal Pa Khup Sian Sang, a thumna i monu hihna Lia Sian Hawm Siam, a lina Lia Cin Lawh Kim, a ngana nautum pen Tang Isaac Dal Hau Mang. Tuni-in ah i sanggamte nupa suahna ah hong pai mimal khat ciat hun nuam zang dingin ah i kithawi ding a, tu-in ah local khangno panin ah lungdampihna lapawl, khangno lapawl, khutbetna tawh muak ziahziah phot ni. Na sia veve mah tawh khangnote la pawl pen. Amau zong, amau i lawm le gualten zi nei a pasal neih taktak ciang lunglen tuak mahmah uh e. I mopa le monu bang kimu nai lo in ah, la ngum ngek a kipaih khin hi ta e. Na sia mahmah e. Khangnote tungah lungdam hi. Khai le tu in ah siampipa le mo, i mo tang ahi zongin ah, mo liahte ahi zongin hong lut hun hi hen la. Tua khit tak ciangin ah, amah hong lut khit tak ciangin ah, i monute hong lut hun ding, a hun i gen ding a, i monu ahi zongin a nu le pate hong lut hun tak ciangin ah, a i lawm thei pen in ah mipite din dingin ah i kigen nuam hi. In siampipa le amah tawh kithuah ding teng hong lut hun hisak ni. In music zong hong gingsak leu cin cih tua kizasak hang ei leh. Tuni in ah nupa pumkhat a suak dingte hampha mahmah hi. Bang hang hiam cih leh siampi na hong sepsak ding Reverend Chin Za Suan, Senior Pastor hi in ah, nupa dingte zong hampha in pawlpi zong i hampha a, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu in ah i monu le a nu le a pate hong lut hun hi ding a, amau i hong tunna ciangciang i lungdampihna le i muakna in ah mipite ding ding hi hang. Jesu min tawh a sam hi pah ni. Khazih sungah sanggam u le nau, tuni in ah sanggampa Cin Khawm Tuang le sanggamnu Sian Hawm Siamte nupa pumkhat suahna ding le amau nupa in thupha, nupa thupha, innkuan thupha a ngah theihna dingun siampi nasepna mopawi kipan nuam ta ahih manin ah, tua kipanin ah siampi na hong sem ding Reverend Chin Za Suan, Jesu Khazih min tawh zahtakna tawh a sam hun a pia hi hang. ka zat ngei loh tunin ka lungsim suak. Halleluiah sagih vei i ci ding a, tua khitteh mipi tu-in ah ken hong ko hong zom suak ding, kitenna hong zom suak ding hi ung. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Sagih veina. Halleluiah. Mipite a nuam theithei bangin na tu unla ko hun hong kipan suak ding hi ung. Ai le tuni-in ah Tang Cin Khawm Tuang le Lia Sian Hawm Siamte pumkhat suahna i neih theih nadingin monu hong ap thei ding i om hiam? Keimah a pa Thang Za Tung, tuni-in ka it mahmah ka tanu Sian Hawm Siam Tang Cin Khawm Tuang a dingin Nazareth khuami Jesu Pasian minin ah ka ap hi. Amen. Zom suak pah ding hi manin ah, tuni-in ah mopa in ah monu maisin honsakna hong nei ding a, amah mah hi cih a tela le a itna hong lak kawm ding uh hi cih a sam hi hang ei. Amen. Kitenna lam i gen to pah ding a, i zom suak pah ding a, tuni-in mopa in hong zui ding ahih manin ah kitenna zom suak ding hi hang. Mopa hong zui phot ding. Lia Sian Hawm Siam aw. Lia Sian Hawm Siam aw. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka tawntung zi dingin. Ka tawntung zi dingin. Hong it hong ngai taktak ka hih manin. Hong it hong ngai taktak ka hih manin. Topa Pasian le. Topa Pasian le. A mi siangthote mai-ah. A mi siangthote mai-ah. Topa Jesu min tawh. Topa Jesu min tawh. Hong tenpih hi. Hong tenpih hi. Zui lai ding hi mopan. I Topa Pasian in. I Topa Pasian in. Hong thupiakna mah bangin. Hong thupiakna mah bangin. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Taksa le. Taksa le. Kha Siangtho thu ah. Kha Siangtho thu ah. Kong it kong ngai tawntung ding hi. Kong it kong ngai tawntung ding hi. Ci-in. Ci-in. Topa Jesu min tawh. Topa Jesu min tawh. Ka pulakkhia hi. Ka pulakkhia hi. Nop ni dah ni. Nop ni dah ni. Dam hun nat hun. Dam hun nat hun. Hauh hun zawn hun. Hauh hun zawn hun. Thulian thuneute ah. Thulian thuneute ah. Hong it hong ngai tawntungin. Hong it hong ngai tawntungin. Kiptak le khotakin. Kiptak le khotakin. Kong tenpih tawntung ding hi. Kong tenpih tawntung ding hi. Ci-in. Ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Pawlpite mai. Pawlpite mai. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Topa Jesu min tawh. Topa Jesu min tawh. Ka pulakkhia hi. Ka pulakkhia hi. Lungdampihna khut beng ziahziah phot ding hi. Tun monun hong zui leuleu ding hi. Tang Cin Khawm Tuang aw. Tang Cin Khawm Tuang aw. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka tawntung pasal dingin. Ka tawntung pasal dingin. Hong it hong ngai taktak. Hong it hong ngai taktak. Ka hih manin. Ka hih manin. Topa Pasian le. Topa Pasian le. A mi siangthote mai-ah. A mi siangthote mai-ah. Topa Jesu min tawh. Topa Jesu min tawh. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. I Topa Pasian in. I Topa Pasian in. Hong thupiakna mah bangin. Hong thupiakna mah bangin. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Taksa le. Taksa le. Kha Siangtho thu ah. Kha Siangtho thu ah. Kong it tawntung ding hi. Kong it tawntung ding hi. Ci-in. Ci-in. Topa Jesu min tawh. Topa Jesu min tawh. Ka pulakkhia hi. Ka pulakkhia hi. Nop ni dah ni. Nop ni dah ni. Dam hun nat hun. Dam hun nat hun. Hauh hun zawn hun. Hauh hun zawn hun. Thulian thuneute ah. Thulian thuneute ah. Hong it hong ngai tawntungin. Hong it hong ngai tawntungin. Kiptak le khotakin. Kiptak le khotakin. Kong tenpih tawntung ding hi. Kong tenpih tawntung ding hi. Ci-in. Ci-in. Pasian le. Pasian le. Pawlpite mai. Pawlpite mai. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. I Topa Jesu min tawh. I Topa Jesu min tawh. Ka pulakkhia hi. Ka pulakkhia hi. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Ka Pasian, na Pasian, ka Pasian. Na Pasian, ka Pasian. Na pawlpi, ka pawlpi. Na pawlpi, ka pawlpi. Na beh, ka beh hi ding hi. Na beh, ka beh hi ding hi. Ci-in. Ci-in. Topa Jesu min tawh. Topa Jesu min tawh. Ka pulak hi. Ka pulak hi. Lungdamna khut beng ziauziau hi. Tuni-in ah zungbuh inn a lahna tawh kisai in ah hong tawi uh, zungbuh tawh kisai bulhsakna gen nuam ahih manin ah tuni-in kitennate kho hen, kip hen, ci-in ah lah theih dingin, muh theih dingin nong tawi uh van ken nong nei uh hiam? Tua zungbuh bulhsakna nei ding hi. A khat e, khat. I gen ma-in zong i tel mahmah. A zang lote nangawnin zong i zat, muh theih a i zat hi, hi-in ah, muh theih lo a mong nei lo in ah i zat pen i lungtang, i lungsim hi. Hih pen muh theih a i zat mah bangin ah i lungsim ah muh theih lo a i zat a kho mahmah ding a etsakna hi a, hih in tam a man a tawm a man zongin zungbuh hi-in ah a kilangkhia ahi hi. Ahi zongin ah hih sangah a thupi zaw na lungsim uh pumkhat sakhat suak a mong nei lo ki-itna na neih nadingun nong tawi van ken i Topa Jesu min tawh kibulhsak ta un ci-in ah phalna kong pia hi. Amen. Lungdam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thupha piakna, thungetsakna hong nei nuam ka hih manin ah amau khukdin a thungetsakna nei ding hi hang cih tua. Thungetna nei ding ahih manin ah Pasian i zahtakna le nupate a gingkhia lo a i thupha piakna in mipi dingin ah no zong a gingkhia lo in thupha hong piakpih un la, ken a gingkhia in thupha hong pia ding hi. Thu ngen ding hi hang. Van le lei a bawl a sang pen Pasian, na khempeuh a nei, Eden huan pan a nupa hihna innkuan lamna tuni dong bei ngei lo a thupha hong pia a thu hong nusia Topa Pasian aw, tuni-in ah Khawmtuang le Siamte tungah muh theih le et theih le a tangtunna nong piak manin lungdamin na min kong phat uh hi. Nupa kikal a ki-itna kho henla, cidam ludamna kip henla, suan le paak nei-in khan kitulin nangmah mi taktak a piangsak, nangmah piak kitenna a thupi sim, Topa Pasian nangmah i lam bangin Adam le Eva te na piak mah banga nupa nopsakna thuphate tuni amaute tungah tungsak ngiat ta in. Siangtho kitenna ka neihsaknate uh Topa kote in nangmah min mah suanga ka bawl uh ahih manin hih nupa sungah ki-itna kikhona lei thupha van thupha ngah henla, tekkun nguaikut dongin ki-itin nungta in, biakpiakna le phatnate nuamsa in, tuaih tahoih a tawi banah amau bulphuh amau nopsakna in nangma thu sung hi a, vanhauhna leihauhna hong piaksak in ci-in ah zong Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni-in Topa nangma mainuai ah a kiteng bek hi loin mipi in zong theihpih in, u le nau zong pawlpite siate in theihpih ahih manin tuni-in ah Topa ka angtang uh a lungdamna kong ko lai uh hi. Halleluiah, Topa Pasian, hih nupate kipen kho a nupa nuam a suah nading le tuni Topa nangmah nasepna pumkhat suahna i ciang nong zawhpih lungdam ko kawm le tua kipan nupa kipan ding ahih manin leitung gentheihna, zetna, bawlsiatna, haksatna cihte tawh kipelhsak a, mi nuamsa suak a nuntak nadingin i biak Topa Jesu Khrist Pa Pasian a min tawh apin thu kong ngen hi. Amen. A nuam theithei in mipi tuni minthuhna, khuaimei vakna kong nei ding uh a, tua sungin ah lasa dingin ah, Nu Lun Ciang lasa dingin ah amah Jesu min tawh a sam hi pah ni. Amah kahto henla, tua sungin ah ko monu le mopa pate khuaimei vakna sak dingin ah lasak sung mah in ah ko minthuhna hong zom suak ding hi ung. Nu Ciang, Nu Lun Ciang kahto dia. Ina, khuaimei vakna, khuaimei vakna nong hih uh la. Ina nong, va pai phei va le khuaimei lamdang. Hi len. Lungdam hang e. Tuni-in ah a masa in ah Khawmtuang le Siam hoih mahmah, kilawm mahmah uh cei tuang pah tawh in a masa in ngen e. Amen. Ina kong lasak ding pen, hih a Khawmtuang a nu in ah, ka tate ka thupha piak nopna la la hi, ka lungdampihna la hi, ka itna la hi, la hoih mahmah khat hong saksak in ci ahih manin ah, hih a Khawmtuang nu i la deih mahmah, Von deih teng aw cih la hong sa ning. Topa hong piak von tawi teng, pilvang hong khang un la, khualtung tuam dingin sianin siam hen. Unau ki-it nu le pa, zahtak siam hong hi un. Note nopsakna pen Topa sung bek hi hen. Von ngaih teng aw, tang bang hong dam un la, pa bang pil ding sianin hong siam hen. Na tu le zua lungmawh, sisum lawhna banzal, sisum pil banzal tawh hong khek un maw. Innkuan sung kithutuak a, Topa phat ma nuam pen, a kha sung bual khawm leng a nopin nuam e. Calvon mual pan hong pia, daitui limci bang hi. Vun ngai teng aw, tang bang hong dam un la, va bang pil ding sianin hong siam hen. Na tul le zua lungmawh, sisum lawhna vanzal, sia lungpil vanzal tawh hong khek un maw. Khawmtuang le Siam Topa a kikhan tul ngiat ding thupha piaksak ta hen. Van le lei bawl Pasian in, hun tawi teng hong mu in, van pan daitui thupha hong pia ta hen. Mah bang hong pang khawm un la, tua in gualzawhna hi. Suan le khak hong sin ding, sianin hong siam hen aw. Vun ngai teng aw, tang bang hong dam un la, va bang pil ding sianin hong siam hen. Na tul le zua lungmawh, sisum lawhna vanzal, sia lungpil vanzal tawh hong khek un maw. Sia lungpil vanzal tawh hong khek un maw. Lungdam ei le. Lungdam mahmah ei. Langsaksak Nu Ciang tungah lungdamna ko hang. Tu-in a nupa suahna tangkona kong nei ding a, sa thuai khiang piakna tawh nei sawk ding hi. Tuni a kipanin Pa Cin Khawm Tuang le Nu Sian Hawm Siamte nupa taktak hi ta hi ci-in Pasian le mipite mai-ah pawlpi le Pasian thukimpihna mah bangin keimah Reverend Cin Za Suan in nupa hi cih Jesu Khrih min tawh kong tangko khia hi. Halleluiah. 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 Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen cih i thubulphuh ahi hi. Mate 19:6. Ya, a lai sim ning in ah, marriage certificate be known by all present that Thang Lian Khai and Sian Hawm Siam are united in the name of Jesus Christ in marriage before the presence of God and his congregation on Saturday, November 15, in the year of the Lord 2025 at Apostolic UPCI. Jesu min tawh a pia hi hang ei. Lungdam hi le. Ko kitenna, siampi nasimna tawh kisai tua teng hisak ding a, amau zong nuamtakin tutna hong la ding hi cih khat. Tawm Lai Siangtho khat sim leng ut ih manin ah, hanthotna zong ci gemgam diam aw, bang hiam aw thei khang in ah, hunpi om nawn lo ding ahih manin ah tawm hong zom suak ning. Tam hong gen kei ning in ah, ka deihna taktak bangah a tangtun ding nupa ten i ngaihsut ding, nupa lai dingten, nungak tangvalten zong i ngaihsut ding tua thu thum hong gen nuam ing. Mate lian 19:6, tua ahih ciangin amaute in nih hi lo a, khat bek ahi uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in a gawmkhawmsate mite in kikhensak kei uh hen a ci hi. Tuni in ah Siam le Khawmtuang tungtang gen ding i hih manin ah a masa ka gen nop thu in ah pawlpi sung khat tuak hi a, khangno ah zong nasem khawm tuak khat ahih manin ah ka lungdam mahmah hi. Ahi zong pawlpi kibang lo kigawm le zong ka lungdam mahmah hi, ci veve ding hi. A hang in ah Siamtuang pen pilna zong nei in lungsim picing in ah khangno ah zong makai a sep sung pauban nei loin a hunte hong pia in ah pawlpi le khua le pawlpi adingin nakpi takin na hong sepsak ahih manin pawlpi in zong kangtanpih mahmah uh khat ahi cih tuni in hong pulak khia ing. Tete Khawmtuang zong nu le pa thumang hi in ah pawlpi ah zong ahi theihsa ma pang khat ahih manin ah tuni in khangno pawlpi nih tegel hong kigawm theih ciangin ah i lungnopna, i khamuanna lian mahmah hi, ci-in hong pulak ing ei. A zaw diakin ah ko AZPCI te pen Jesu Khazih le pawlpi a khen lo ka hih manun ah pawlpi thupi zaw maw, Jesu supi zaw cih sawm dot. He suak se le. Jesu thupi zaw. Ho ci suak vet di kai ta. Khuapihte nong lawh hi ei. Ci-a nong teelsak uh leh ko pawlpite in hong dawng lo ding. Hai si ci-a hong ci de. A hang in ah kikhen thei lo hi maw, kikhen thei lo hi. Tua mah bangin ah ko pawlpi khangnote a diakin ah nungak na ngaih vua leh ka pawlpi uh nong suah kei vua leh amau khentat zo lo ding hi, cih hong pulak khia ing. Hong khentat zawh leh zong ta hong neih khit ciang hong ciahpih veve ding hi, cih pen ka kimakaihna uh hi. A hang in ah pawlpi pen Khazih ah hi a, kei senior pastor ahi lo hi, cih ko tel mahmah hi ung. Tua ahih manin ah tuni in AZPC nungak hong ngaisak nam vua leh hih pawlpi nong suah ding uh hong gen kholsak ing ei, cih nungakte tangin ah tua gen ing. Tua pen Khazih le pawlpi ka itna uh hi a, hell gam tung ding kuamah deihsak lo ka hih manin kong genna hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Nupa suahna ah nam thum tawh gen nuam ing. Ring thum, three rings, wedding rings, offerings, sufferings, ring thum gen nuam ing ei. Wedding ring pen kipia khin in ah tuni bek a kizang ding lo hi a, khantawn zat ding hi. Amen. A kipia nai lo nupa kum 20, kum 30 nam vua leh den mahmah ciang lei unla kipia vo. Kei ka zi in nih ing guan khin a masa ken ka pa pia e maw. A heh suak a cianga kei ding guan leuleu e. Bulh ve cihcih lai e tu dong maw. Kei a hi lai a bulh sang a hi lai ken bulh neinai ci. Halleluiah. Tua cianga ko kimuang mahmah. Kimuang lo liang kei ciang ko kingek bawl lo. A kingek bawlbawlte maw a kimuang lote. Tua ciangah i wedding ring pen hih lai-a min hong muhna hi a, hih lai-a bek i bulphuh leh nasepna ah wedding ring a letkhan lo om in suah lecin hoih lo e. Min tangval le nungak hong sa ding. i mel sing, bangci diam aw, mel tawh kisai lo maw hi lamah. Kum 40 tangval zong om. Kum 70 a tangval zong om. Nungak zong tua dan mah. Tua ciang hih pen a kimu thei hi na. I wedding ring taktak pen i lungsim hi. Halleluiah. I lungsim a pua ding hang a, hih pen i sih dong a i ken i zat suak ding ring. First ring. A nihna ah offering. Offering pen thupi mahmah e. Sumpi kidong ci-in ah, offering ci-in ah, cin piakna hoih don ciangin ah, pek khat a nen tata i khiat. Lawmte nunglam ni kum sawn lam khat hiam aw, tuma kum nga lai khat in ah, za lai khat khia kha i ciang a lak kik ci ve aw, kikhop hi ciang. Bang hang hiam cih leh sumpi ding lian lua ci. Ka gen nung ah sumpi nangawn pen tua zah a en a min i vawh ahi ve. I nuntakna ah, nupa nuntakna ah a kikang dingte lo in ah, a ki-offer dite hi ve. Amen. A kipia dite hi. Tuam len kuaukuau dingte hi lo maw? Kipia ding, ki-itna lam kidahkhat ding. No ngaihsut dandan hi henla, kiphal mahmah ding. Amen. Aina, kiphal mahmah ding. Ba masu. Tawlpau in ci, a bang kimah ci diam aw. Tua hi cianga nupa pen offering tawh a nungta thei ei pumpi maw? A diakdiakin ah tua tawh kisai in pasalte bang i haih siam lohna khat om le kilawm maw? Bang hang hiam cih leh, nunglam in ah pastor khat in, numei khat in thu gen, nupi khat in thu gen ci dei, numei, nupi khat in thu gen in ah, a lawm, ka lawmpa, a lawmpa tawh kitawngin, a lawmpan pulpit ah gen kik hi in ah, nang mi lakah na nop ngaingai mahmah, bang hanga kei tungah nuam ngaingai lo na hiam cih kinialna om dan ahi ve. Tua hi cianga i nuntakna pen a cing om lo. A cing om lo nuntakna mah ki-offer ding, offering a nungta khawm ding cih hi. Tua pen nupa nuam a suahna dia ei bawl ahi ve. Ei bawl. Nupa nuam suah theih nadingin en offering kibawl thei ahih leh, nupa nuam lo suah nadingin zong kibawl thei leuleu ve. Kibawl thei. Ei thu hi tanghial. Zingsang vak nitak dong ciah kei leng zong ei thu. Phung kisapsang dawng kei leng zong ei thu hi leuleu. Ka zak lohpi ci leng zong ei thu hi lel, phung ging. I zak hang za kei ci peuh leng kingah nawn lo maw? Te ei thu hi tanghial. Tete nupa pen offering a i nuntak theih nadingin siapa khong mawhsiat kei vo. Ko tua ciang hin, ko tua ban hong zom leng no ko sang heh zaw di ve uh cin. Taisa khia di ve uh cin, tua van zom lai le hong maw. Tua hi cianga tua kipat pen no nupate, ei nupate maban ei khut sungah, Pasian ban ei khut sungah om. Tua hi cianga ei pen a lemtuah ding, a nuamsa dingte hi. Amen. Halleluiah. Ki-offer mahmah ding. A thumna suffering. Leitung nuntakna hi. Pasian thu i zuih zawh ciang si thei lo ding cih bang om vet lo. Na thei lo ding cih om hiau lo. Leitung hi kitawng thei lo ding cih zong om lo. Nupa zong kihehsuah thei lo ding na ci-a i hanciam leh, hoih i hanciam zawh leh, a iang kihehsuah nading haksa lo. A leitung nut dan mahmah in ah, ta nei leng zong tate daipa laihsak ding nangawn ah zong a kihehsuah, a kilai om ahi ve. A iang ken gen lo ding. Kingaih lai daipa khong laih ding om sam lo ahi ciang maw? Tua hi cianga nupa pen i kiten khit ciang a gial suak ta e, a gial suak ve. I kingaih lai-a i kiho dakdak bang vet lo ding hi ve. Ka upmawh bang kei si ci-a a kici tam mahmah nupa hi lakah zong maw. Upmawhsakna na gilo viavua si ci-a khong a kici vanvan zong om e maw. Hici di saleng tenpih lo mah di veng. A kisik mahmah tam. Sia Michael in bel gen ngam ven maw ko biakinn ah. Tua tangval, tua nungak hi leng, tua na zi mah na tenpih diam cih khat question om hi lo hia? Ko pawlpi in bel ka vek uh a, nupite le papite le tenpih mah ding ci ngeingai sam e maw? A ci lo om lo bilbel in ah, ka hamphatna uh inteh, Pasian zong thupha hong piakna inteh. Tua hi cianga suffering, haksatna kituak khawm ding, haksatna phur khawm ding hiang. Tua ciang kimawh siatsiat ding hi lo hi. Amen. Halleluiah. Nang hang hi. Nupa bang pen nunglam malam om sese ve. Tate a haite pen a kam cidamdam in, numei a cidam zaw le a paneute sun ahi ve ci thei e maw, a hoih lo lamah. Pasal cidam in a pute sun e ci thei e. Ei hong sun hi cih dih e. Ei hong sun hi cih dih e. Tua in ah ka gen nopna, haksatna i tuahte ciangin ah a kinialnial ding hi lo hi. Topan tua pen a zawng khawm dia hong puaksak ahi ve. A thuak khawm dia hong puaksak ahi ve. Nang puan ken, hi, kizang khin in phamawh kei. Ei pawl i khut diangdiang mawk in ah. Pawlkhat a khe nangawn diangdiang in phatuam lai, kei a bel ka khut bek hi in ah. Pawlkhat taitai in maw. Tua hi cianga suffering, nuntakna leitungah haksatna, natna, satna thuak lo ding kigen thei lo. Thuak ding. Hun khat teh, tehkut muaikut ah zong a si dingte hi ve, ei ngaihsutna bang leh. Tua bang hun tak ciangin ah zong kimawhsiatna lamsang hi lo a, thuak khawm a zawng khawm ding hi nupate in ah. Innkuan lam khawm dingte hi. Numei hoih lohna om leh hoih kei ci ei ci a mak ding hi lo. Pasal hoih lohna om leh, hong thuak zo kei ning ei ci a taisan ding hi lo. Kibawl khawm ding, amen. Kibawl thei lua, khangluite'n bang paunak nei hiam cih leh, mel hoih lo kibawl thei lo, lungsim kibawl thei ci ve. Lungsim kibawl thei. Lungsim puahpha nuam peuh leng kumpite thukhun a sang a hoih zaw ei kipuahphatna hi. Ei i kipuahphat le kumpite thukhun a ve, zuih a kul lo a bei zuihsa. Tua hi cianga tuni-in ah nupate a kilem dinga Topa'n hong bawl ahi ve. Amen. Lam khawm ding, pua khawm ding, zawng khawm ding. Laituite phalbi lam khata khualzin in ah, Thangmual a tun cianga a mawtaw sia, phalbi ahih cianga khua dam mahmah, tua la lum, a lawmta puan zadal khat bek a lawmpa'n pua in ah, a zawn zan a zawng khawm, puan zawng i cih zong na tel, naupangte'n tel uh teh maw, puan silh khawm. A kha, a zingsang ciang a lawmpa'n zawn lakah tua mah zang penpen e ci ciang maw, na zawn lakah tuzan a puan zawn zang penpen ci. Tua hi cianga i Zomi paunak ah sepkhop lim, sepkhop liau lim ci dia. Pawlkhat na nuam peuhmah hi, dente ang ci nuam lua kisa. Na ling damdam a nui e maw. Sepkhop liau, nekkhop lim, puakkhop zang. Amen. Nupa lawmlawm in na puakhawm thei kei leng mi tawh na puakhawm thei ding i hiam? Innkuan lamna pen, pawlpi lamna pen, kumpi lamna pen, na khat peuh a hoih lamna pen innkuan pan kipan hi. Tua hi ciang family pen Pasian in thupisak mahmah hi. Family a thupisak manin tunin en kitenna thupi a sak hi a, i siam tawpa a thupi thei a a kibawl ahih lam tunin hong pulak hi. Ring thum i thuak loh phamawhte i sep loh phamawhte, i neih loh a phamawhte tawh nungta kimciat dingin i Topa Pasian in a za ngai mi khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Lungdam i le chairman pa, na hutte ap nina la a kum lai teng zong a man a lemsak bang sam le. They are no longer two but one flesh. Amaute nih hi nawn lo in ah taksa khat ahi uh hi. Pasian gawmsate kuamah in khen kei hen la, amau le amau zong kikhen ngei kei ta hen. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdampihna la a sa dingin a Nu Grace Nuam. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Hun hoih hun manpha hong pia biak Jesu min ka phat hi. Tuni Khawmtuang le Siam Pasian in ah hong gawmsak taktak hi cih i thei a, ka thei a, Pasian tungah lungdam ko loh ding gal bangmah om kei. Pasian in ah nupa nuam, khan kitulna thupha namkim hong piaksak ta hen. Topa a hoih hi cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Ka hinkhua ka gel in lungkim a haksa ngei, haksatna le buainate in nisim hong bawm zel a, panpihtu ding om lo bangin ka nunna mau zel hi. Hih zong lametna lamet a vul ngei lo. Kei ding Topa hoihna e, aw kei ding a hoih ahi. Ka lampi haksa in lang mah leh, hiai ka thei gige hong enkhol zel, kei hong it uh ahi, kei a dingin Topa a hoih ahi. Nang hong en hong it te, nang na heisan ngei lo. Na muhsak zel, na khuatuahna, na pina thu ngen uh. Kei lamet ding bangmah nei lo, Topa nang kong mitsuan. Nang kiang ahi e, ka lametna meivak. Kei ding Topa hoihna e, aw kei ding a hoih ahi. Ka lampi haksa in lang mah leh, hiai ka thei gige hong enkhol zel, kei hong it uh ahi, kei a dingin Topa a hoih ahi. Sadrakte na muhsak bangin na ompihna tang un. Kei zong Topa hiai ka deih pen na khe bul ah om ing. Tua mah kei dingin a manpha penpen hi. Oh, kei ding Topa hoihna e, oh, kei ding a hoih ahi. Ka lampi haksa in lang mah leh, hiai ka thei kik ngei hong henkhawl zel, kei hong it uh ahi. Kei a dingin Topa a hoih ahi. Hiai ka thei kik ngei hong henkhawl zel, kei hong it uh ahi. Kei a dingin Topa a hoih ahi. Lungdam ei, piano nasia taka hong tumsak Pa Thang, no tungah zong lungdam mahmah ci. Nasia mahmah ei, nasia mahmah ei. Tu ciangciang gualzawhpih Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tu-in ah pawlpi lampang panin ah gen nop bangbang, lungdam kohna, lungdampihna ahi zongin ah hun hi ding a, pawlpi ahi zongin department tuamtuam pan om a leh a vek khempeuh hong kizom dingin ah i gen nuam a, tua khit tak ciangin ah sap kul nawn lo-in ah Pa Thawng Lian Tuang tung pan lungdampihna la a kizom in amau teng khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Kha le, tuni-in ah pawlpi in ah mopawi tawh kisai-a i thum i taunate Topa in hong dawng in ah tuni khua nuam tak le hun hoih tak hong zangsak vanglian Jesu i Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Tua banah tuni-in ah mopawi sima hong pai a neu lian khempeuh pawlpi nakpi tak lungdam mahmah hi cih pawlpi min tawh pulak masa ing. Tua khit tak ciang pawlpi in ah mopawi hun in pawlpi sungah kiteng om tak ciang ngeina a om mah bangin ah pawlpi lungdampihna 300 pen ya kungta kipia hi cih zong tua hi lai pan a pulak hi hang. Tua khit tak ciangin ah deng ciang hun man tak ciangin ah an nekna ahi zongin ah an luina khempeuh ahi zongin ah sianthona khempeuh in pawlpi in PYD khangnote pawlpi in a i zat ngeina mah bangin ah note i tavuan hi cih pen hih lai panin na theihsak uh zong khatvei hong pulak kik ing. Tua khit tak ciangin ah tuni-in ah nakpi takin ah nupate hampha ka sa. Bang hiam cih leh tua khit tak ciang pawlpi ah i hampha mahmah. Tuni-in ah nupate i cih pen amau pen amau nupa ki-it kingai cih bek hi lo-in ah in Pasian deihna, pawlpi ngeina, nu le pa Zo ngeina tawh hoih takah a kitem an nakpi takin hampha sa ing. Leitung kitenna tampi tak om kawmkal lakah tua dana a kiteng ding pen, tua bang a kiteng mite pen mi hampha mahmah le nupa hampha mahmahte hi cih pen tuni-in ah hih banga a upna dana kitenga, Pasian zahtaka, Pasian thupiak banga kitenga, pawlpi ngeina banga kiteng nupate pen pawlpi pen nakpi takin lungdam mahmah. Mailam ah zong nungak tangvalten pen zi pasal i neih leh zong i Pasian deihna bang hi a, pawlpi in bangci dan deih hiam cih pen Pasian le pawlpi deihna banga kiten ding cih pen pawlpi kimakaihna hi cih zong nakpi takin ah a kiphawksaksak kik lai hi hang. Tua khit tak ciangin ah tuni-in ah denga siampi denga in hih mopawi tawh kisai-a siampi na hong sepsak ahi zong hih mopawi tawh kisai khempeuh a hun ukte zong vai a buai khempeuh pen monu mopa ding bek hi lo-in ah in pawlpi aita nasem mah bangin ah pawlpi kilungdam mahmah hi cih zong nakpi takin ah hih lai mun pan hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah denga siampipa Lai Siangtho, Pasian kammal mah bangin ah in Pasian ngawmsa kuman khen kei hen cih pen, tua pen Pasian thupiak hi a, Pasian thu hi a, pawlpi kimakaihna zong tua hi cih pen i phawk den ding thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh pawlpi in pen Pasian thupiak banga pawlpi a kimakaih mah bangin ah, amaute hih nupate pumkhat hi a, tua pen Pasian thupiak hi a, kuaman khen kei hen cih zong pen Pasian thu mah bangin ah, pawlpi kimakaihna zong mah bangin ah, tuate khempeuh pen amau nupa bek tham loin ah, pawlpi mi khempeuh in zong hih Pasian kammal phawk gige a, nupate tungtang ah pen i phawk den tawntung ding nakpi tak thupi sa ing. Tua mah bangin ah tuni in ah Pasian deihna le pawlpi deihna banga a kiteng Khawmtuang le Siam, Topan van thupha lei thupha hong piaksak ta hen cih pawlpi min tawh thupha i pia hi. Lungdam. Lungdam ei mat, denga khangnote la pawlsak sungah ding ding ka cihna hang mah um lo ahih cianga, misi kam vaikhak tawh kibang kei kha le cih dan khawng a lungnuam lo e maw. Om, tua ahih cianga tu nong ding to kik hing cih tua. Ina lungdam mahmah ina Siam pen tu laitak ko khangno sungah, khangno makai a sep lai santang maw. Ina hong lungdampih mahmah ung cih hong gen masa nuam a, khangno makai semte pen nei pahpah hi cih dan hong kilang maw. Ahih cianga zi khawng pasal khawng deih a le makai sep dih dan pian hi cih hong kilangsak ei Siam tungtawn pan maw. Ina tua khit ciangin a Khawmtuang zong pen tangval lai, tuna kipat papi tai cia maw. Tangval lai pen khangno sungah hong kinak hel mahmah hi. A tom pian hang maw. Tua ahih cianga amau pen hong kihel suak lai ding hi tukum sung. A tuam phadiak a maw. I deih dingin a khangnoten pen tukum ualkham lai hi ung. Mai kum ciang mo thu ci ni na. Tukum, Siam pen aman zong lunggulh ci ni, pawl midangte hi leh kal khat khit ciang hong nusia ziauziau e khangno sungah. Hong khangno group ah hong lipsan ziauziau ahih ciang Siam bel kei mi dan tawh kibang loin tukum sung nong letkhan zaw lai vua le ci-in ah ko khangnoten zong, sem khawm lai nei, tukum hong en to nungin khuahun pen hong kikhelkhel ahih ciang ci dan khawng mah de, ahih ciang hong en to lai nung ei ci dan pen ah ka lak uh in ah. Ina Khawmtuang zong tua dan mah maw, khangnote zong kithuah nuamsa in ah hong active mahmah lai ding uh hi, subu khawng zong pia ziazia lai ding hi cih zong lamen ung maw ko. Khangnoten cih tua le khangno lam pan lungdampih mahmah ung cih tua teng hong gen hi ngei le khangno lam pan a lungdampihna. Ciang amau pawl khangno sungah kiteng om le, khangnoten pen benefit pen kibang lo maw. Khangno in ei khangno sungah hi le, a lang mun midang a lak a le lang ci dan mah maw, a ina full lian e. Nia kiteng ahih ciang full benefit a ngah lian hi na, hampha mahmah e maw. Cih tua teng hong gen hi, lungdam e le. Halleluiah. Tuni a kei zong PLM department panin ah ang ding hing cih theisak ing. Tuni a, U Khawmtuang, kei a dingin U Khawmtuang in ah Siamte maw, pumkhat suah siangtho kitenna ah, hih bangin ah hun pha hong piak Pasian tungah zong lungdam ung, nupite in zong, nupi hi ta i cia maw, Nu Siam. Hi ta in manin ah PLM department ten zong hong welcome mahmah ung cih maw. Hong gen pah ngei tuni a kipan. Tua khit ciangin ah, PLM ei nupite maw. Hi na letsong i piak den pen, a mai-ah thusate kipia hi cih zong maw, a mo zat theih ding mah, a mo kisam mah kilei hi cih zong theisak in. Pasian in ah a nupa un ah, khan kitul ding le innkuan nuam hong hisak ngiat ta hen. Kei kong sak ding ahih leh, hiah mopa Khawmtuang in khatvei message khak in ah, hih la ka mopa uh ciang hoih ka sa mahmah saksak in ci ahih manin ah, Nang Lo In cih la hong sa ning. Leitang sual bang ka hei a, baleng ui ka om lai-in, ka siangva bang hong leng in, ka ni bang tha nong pia. Itna gilkial dangtakin, lungleng a ka om lai-in, itna damtui hong luangin, ka khua-ul puan bang nong nulsak. Tehpih ding a dang om kei, a lianzaw itna om lo. Ka lungsim ka nuntakna a vekpi-in hong pia in. Tul le zua in khen kei hen, kalsim thu in khen kei hen, kalsim thu in khen kei hen. Lungtuak a tong kiciamsa hi. Nang lo-in a dang om kei, ka lametna in nang na hi. Aw, sun le zan a tawntung ka lunggelna nang na hi. Nang lo-in hi thei nawn keng, ka lungmuanna in nang na hi. Maw, ka nuntak lai sung teng angkawi ding ci bang kong teel. Simlei meipi zing nuai-ah haksat nopna thuak khawm ding, lunghiang lungneu kei in aw, itna in gual hong zosak hi. Nang lo-in a dang om kei, ka lametna in nang na hi. Maw, sun le zan a tawntung ka lunggelna nang na hi. Nang lo-in hi thei nawn keng, ka lungmuanna in nang na hi. Maw, ka nuntak lai sung teng angkawi ding ci bang kong teel. Ka tangsawl bang ka hei a, baleng ui ka om lai-in, ka siangva bang hong leng in, ka ni bang tha hong pia. Itna gilkial dangtakin, lungleng a ka om lai-in, itna damtui hong luan in, ka khua-ul puan bang nong nulsak. Tehpih ding a dang om kei, a lianzaw itna om lo. Ka lungsim ka nuntakna a vekpi-in hong pia in. Tul le zua in khen kei hen, kalsim thu in khen kei hen, kalsim thu in khen kei hen. Lungtuak a kong i ciamsa hi. Lungdam mahmah ei, lungdam kik mahmah ei, Khawmtuang le Siam, Topa'n thupha piaksak hen aw. Late la hoih semsem. I mopa pen a tuan zong a siam ngiat hi-in ah, a siam ngiat ding hi-in, a khat la siamsa a min uh ka cihna maw. En, nakpi takin ah lungdampih mahmah hang ei. En, tuni in ah sak le khang panin ah Pasian naseppihte zong kong mu a, nupate hampha in ah moliahte zong suk lai vet dia pong mahmah ve, nang sawm zong pen zop suak vet dia hoih ci dih lai, ei mawk zop thei lai kei ven maw. In tuni in ah hiah Pasian nasem hong kihel thei khempeuh mah khut hong lapsak dih vua le guai. Pasian nasem khempeuh mah nakpi takin ah lungdam hi, nakpi takin lungdam hi. In tua khit tak ciangin ah pawlpi, khuasung pan pawlpi tuamtuam zong kong mu a, ZIT makaite zong, makaipipa huat ta mu ing ei. I khuasunga makaipipate khawng i pawi ah hong om theih kiangtang mahmah in ah, makaipite khawng man lo hong cih den uh ciang nuam lo maw. In i makaipite khawng kihel theih pen nakpi tak i lungdam. Canada panin ah zong siami hiah, a pi le a pute innkuan zong hong kihel thei in ah amau hampha in pawlpi zong i hampha a, Apostolic UPCI Nipi ni sim in ah nai 1 le lang in ah Bible study kinei in ah, main service nai 2 in ah kinei in ah, khangno kikhop kigin ni nitak nai 7 in kinei in, kha khat sung pan sani masa penpen nupite makaihna tawh sani nitak nai 7 in ah service kinei in ah, sani ni zingsang nai 10 in ah thungetna a pai thei teng khempeuh kinei in ah, kha thak thunget, kha masa ni 1 pan ni 3 sung thunget kinei in ah, hih hunte ah tuni a hih lai mun sanah hong omkhawm thei, hong pai thei ahi zongin, a za mimal khat ciat pawlpi service te ah nong kihelna ding Jesu min tawh hong zawn phapha ung. Tua khit tak ciangin ah mai sani ni tak ciangin ah cialpi le revival khawmpi nei ding hi hang. Mizo gam panin ah hong pai ahi Reverend R Sang Thanga te unau, a naupa Reverend Lalrin Sanga, amaute unau India pek pan hong pai laitak hi in ah, tu lian laitakin ah Indianapolis ah Pasian na sep laitak uh hi a, mai sani zingsang nai 10 in ah amau unau tungtawn in ah thusinna, leadership ahi zongin, tua tak ciangin ah UPC a tangtat deuhna, a tuam diakna cihte khawng zong amau tung panin ah sin ding hi hang. Nitak ahi zongin ah mai nipi amaute tawh hun nuam zang khawm ding manin ah, a kuamah ciat nong kihelna ding un Jesu Khazih min tawh hong sam, hong zawn phapha hi ung. Ahih leh tu in ah inntek lam hun i pia nuam ah, inntek i cih tak ciangin ah pasal lam ahi zongin ah, numei lam ahi zongin ah a om zahzah hong ding dingin ah zong i kimuak nuam pah a, a masa in ah pasal lampang pan a hong ding masa ding a, tua khit ciangin ah numei lampang pan a om zahzah hong din theihna ding khutbetna tawh muak ziahziah nei le guai. Inntek lam panin ah hong ding hi masa ning in ah, a ding ding kei lo om tak lo ahih manin ah kei hong ding phot ing. In a nu a pa ahih leh i gam lam a om ahih manin kei hong ding suak phot ing. In mopa i a pa ahih leh ko unau a u pen hi in ah, tua a u pen ahihna dungzui a kei a pa neu khat in ah, gen thei tak e leng hong gen ning ei ci a hong gen sawm hi ing. In a masa in ah, pawlpi mi ahi zongin ah, mun tuamtuam pan a hong pai, mopawi hong uap khempeuh na vekpi tung uah lungdam thu hong ko masa ing. In ah hih tan ciangah Topa'n hong gualzawhpih in ah, mailam ah hun hong paito dingah zawh dongah hong gualzawhpih lai ding i biak Pasian in hong tonpih ding hi. In ah, u le nau meltheih khuapi tuipi a kua mapeuh ahi zongin ah, tuni in hun hong uksak Sia Khup Tung le siampi hong sepsak Senior Pastor pa tung Sia Cin Za Suan tungah zong lungdam mahmah ung. In lungdam kohna hong gengen phot hi ning inah. In tua khit teh media ahi zong, music ahi zong inah, bangzia media music a tuamtuam ci ni, hong sepsak uh a lamate khempeuh zong nakpi takin lungdam hong ko ung. In biakinn hong puahsak in hih khawng hong zepsak ahi zong inah a tuamtuam van tampite, PYD khangno khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung ei. Inah tua khit teh, hih dan vai nei tak ciangah kuang sawp neng bang neng ci zong inah, PYD te mah inah, tunin zong ko vai nei ko hun sungah sep le bawl tavuan hong laksak ding ahih manin ah nakpi takin lungdam mahmah ung cih tua hong gen ning. Hi inah hih dan ciangah an huan ahi zong inah, meh bawl ahi zong inah, hong sepsak, zingsang inah sa at ci zong inah, buh huan ci zong inah, tampi tak a kisam khempeuh na tampi tak hong vansak, hong sepsak, inntekte tang inah, tanu te tang ci phial dih hiam khat a, pawlpi in zong hih dante khawng ah nakpi taka pan hong lakpih mahmah ahih manin ah, tua lungdam mahmah ung cih pawlpi mi khempeuh tungah tua lungdam hong ko ing. Hi inah, lungdamna vive hi tuni pen, mopawi ah, cik ciang zi hong nei ding hiam ci-a i ngaihsut kikal inah i theih loh kikal dap le hi suak lo diam a dah. Hong dap le inah. Tun zi hong nei inah, a nu a pa in zong ka kiho cianga, a Pa Thang aw bang ci tua Khawm Tuang inah zi khawng sawm lo hiam, a sawm kei le zong na genpih in. Hong ci inah, sawm mah in ci-a mah zong, hun kisa nai lo in tek in ci inah, a hiangah amau nu le pa i cih pen zi nei ding, ta nei ding, tumel mu ding cih pen nu le pa lunggulh ahih ciangah amau nei mengmeng le a ut hi in maw. In tun hong nei ta ahih ciangah tun zani zong a pa, a nu tawh ka kiho leh nak lungdam lua hi ven. In tua ahih ciangah amau zong tun Kawlgam ah ciau ah maw, Kawlgam lamah ci ni. Inah amau zong tunin, tuni amau, tulaitak amau zan suak lo diam a dah. Amau zong vok khat go inah, hua a nau Cingno bangin antang a bei teng si, cih dan khawng hi in. Amau zong ei dan mah kisi, cih dan hi maw. Vai a nei uh ciangah hong eng uh lo dia. Ei dan mah kisik se uh amau zong. Hi inah, in tua amau lam teng tua dan hong gen hi phot ning in. In hih tak panin ah mopawi hih dan a pian theih nadinga, nek le dawn kisam ahih ciangah nek le dawn lam ahi zongin ah tua gan gawh ahi zong bawng khat kigawh inah sanggam lam teng inah tua hong simsuk ning inah, khatna bawng khat kigawh in bawng khat pen 900 kilei inah ko hih lai-ah, tua bawng ah a pau an teng a malmal inah khat in khat khat inah sim nuam ing. Bang hang hiam cih leh amah bulletin ah zong om maw, honpi khat bulletin ah zong om inah a hiang a gingkhia a gen nuam ka hih manah tua gen sawm hing. Inah khualam a ten zong za nuam de cia maw, ei bulletin amah mu lo a cianga. In, Sia Suante innkuan inah, bawng khat ko unau ka sik ban va mau pakan le hai a bei teng zong si lai maw. In tua khit teh Pa Go Suan Muangte innkuan in a min in simsuk ning in a bawng bel ko hi cia a seh hawm hi inah a sum a min in tua si teng sim ziang ning e. Pa Piang Dei Khaite, Pa Suan Thawn Mungte, Ning Suan Kimte innkuan amau antang zong a bei teng hong si. Tua khitte Pa Khen Hau Khaite, Tang Nang Tul Ding, Tang Go Lam Thangte innkuan, tuate innkuante cih ciang a innkuan tawh zong na beh la fei zo no. Ina, in, hih tengin hong sik ina, hih dan khawng i gen ciang i gen khak loh khawng om zenzen le zong tua kigen kha kei cih, na tepte sak la na heh kei vo. In, gen khak loh zong om thei ciah maw. In, hih lai om lote zong ciah bulletin a dia hon khat ka mu om in bulletin zong na sim le cin uh. In, kitepte khial thei hi. Tua khitte vok khat, vok kigo ina, vok man di pen 300 kiseh in. Tua vok hong si teng le hih van nengneng hong si khempeuh teng hong simsuk ning e. Pu Nang Za Kam, Za Ka Pute innkuan le ka pi Vungte maw, amau kibang ina amau vok khat hong si. Tua khitte Pa Thang Khan Khualte vok khat, Cin Lang Piangte vok khat, Tang Hung Pi vok khat, Nang Sawm vok khat, Nang Sawm hiam maw? Ma nai pen a cia ma bek ci ni, a dangte bek ci lo de. In, a nai, a gamla bekin hi lang sawt lo de ciang. In, Tang Khai Boih vok khat, Piang Deih Gen 100, Thang Khan Gen 200, Sia Khup, Sia Khupte 100, Sia Khup, Sia Khup maw, ya. Piang Thawn Khai vok khat, Go Lam Khaite aktui a bei teng, Gin Kop Khaite vok khat, Tuan Khat Tuangte innkuan vok khat, Cin Ngaih Mawi tui bei teng, Lia Kim Boih, Kim Boih ci pen ya a nau, ya Kim Boih maw. Amah, manzaihna a bei khempeuh hong siksak ina, tampi tak bei, 1500 khawng bei maw. Ina nakpi tak lungdam hi. Tua khitte, ZACC pawlpi pan 100 cih bang, lungdampihna tampi tak kingaina, tua lo ya mipi hong pai khempeuh zong hua lai-ah, tawi theih tuamtuam nong tawi man zong nakpi tak kilungdam hi. Vekpi a mimal in gen ni ci leng i hun in hong cil lo den man na vekpi hun ah tangvuak a hong pai lo, hih bang a nong upnate uh pen lungdam mahmah hi ung ci, tua lungdamna hong gen ing. Ina, Pa Cin Khen Tuang le Pa Tang Lian Khai maw, amau unau zong vok khat kigen kha lo ya dena. Tua hi pa ve. Na kigen khia kha de. I et ngi nge zong kikantan thei lai cia maw. Tua cia. Lungdam mahmah e. Hong kisi khempeuh gen kha kei ta leng zong Pasian thei veve cih lungsim nei leng hoih tek de. I lungsim hoih thei mahmah maw. Pasian in thei veve i ci peuh leng man zio. Tua hi na nakpi takin kilungdam hi. Ina hih tan ciangah mopawi vai khempeuh ah tha le ngal lo sik lo ah nong uap hawh leh van le na nong tawina tawh nakpi tak kilungdam mahmah hi. In, mi a en lo Pasian Jesu na it man ua dana gamta hin a ko ong en hi leu cin pen, hih zahzah zong kingah lo di maw. Ko pen hih dan lam khawng ko hat lo ci dan hin. Hih dan a nong uapna tawh lungdam mahmah hi. Tua khit teh ya khual Hih ei Nashville sung bel kimeihset nawn dan in ah khual tuamtuam pan a hong pai a, state dang pan hong paite zong nakpi takin lungdam ung ei. Hih Sia Mang Khup te nupa ahi zongin ah, tate hua Tulsa pan a, hih Khawmtuang i lawmte zong hong pai in ah, nakpi takin lungdam ung. In, tua na minte zong tel lo ka ciang a, state dang pan a hong paite lungdam mahmah ung ei cih tua hong gen ing ei. In, tua khit teh, Bowling Green pan Za Khai te hong pai mah in ah, amau hi lai lo a cia maw. Tua zong nong pai uh lungdam mahmah ei. A dang om lai hi le. Aw. Pa Ta Do, Pa Lian, maw, Pa Lian te, Kim Boih hia. Lunpi te uh na, te khawng zong pai in ah. Tua khit teh hong kimu kim lo ahih manin ah, lungdam mahmah ei. In dente i vekpi in ah an ne lo in hong ciahsan kei lai, vekpi in an ne ni in ah an tampi tak kihuan hi. In ah tua na vekpi un ah tua teng hong vaikhak inntek lam pan gen theih, phawk vat teng tua dan teng hi in ah, lungdam mahmah ung. Hih dan mopawi ah, a nu le a pa ahi zongin ah, khualam ah te ahi zongin ah, amau zong den khawng teh, lai khawng ah en maw bang maw ahi zongin ah, amau zong den ciang lai pan pia maw na. Tun kei hun man ciang a nu le a pa in ah, ya phone pan hong gen ding in ah tua te na kiging hen la, tua khit teh ko inntek lam hun a man hi ding in, tua teh ya, Sia Mang Khup in ah hong zom ding ko man ciang maw, ci tua hong gen ding ei. In tua Khawmtuang i a nu le pa genna tua ngai phot leng hi lo dia. In minute tam kei vak ei. Minute nih thum khawng hi inteh, a lungdam mahmah man hi maw. Tua ngai phot ni leh. Halleluiah. Topa in hih ciang dinmun hong tungsak USA gamah om u le nau kuamah tek tungah lungdam thu hong ko masa ing. Ahi zongin ah tulaitak ko nu le pa hih lai munah no omna gamah hong tung thei lo ka hih manin ah, hih mopawi vai-a thu le la a gel khempeuhte tungah zong lungdam thu hong ko masa ing. Tua mah bang u le naute tungah zong ka lungdamna lian mahmah ahih manin ah tuni-in ah ko nu le pa in hih ciang dinmun ah a tung ding kisa lo in ah, ahi zongin ah tulai-ah om USA gam a om u le nau kuamah tek mopawi sim a hong pai khempeuhte tungah zong ka lungdam hi. Tua banah pawlpi mite zong tungah zong lungdam thu hong ko masa ing. Nek le dawn a kipan hih lai-a mopawi sim a hong pai mi khempeuhte tungah zong ka lungdam hi. Mahmah cingtakna nei kei ta mah leng zong Topa in hih laikung laida laigialte in tangtungsak a, amau nupa zong tan kitul le tutawi tatawi dingin Topa in hong semsak hen la, tuni-in ah, ni khat ni, tuni-in ah hih bang ciangin mopawi zat theih pen hun pha hun nuam hong lim cih Topa in ngahsak ahih manin lungdam mahmah hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in hih mopawi vai-a thu le la tawh hong uap ahi zongin ah, sum le pai tawh hong uapte ahi zongin ah, kuamah tek tungah lungdam thu hong ko ing. Thu le la tampi gen ni ci leng gen ding tam mahmah hi zongin ah, hunte kicing lo ahih manin ah, tuni-in ah hih zah tawh hong khawlbawl khawm ning in ah, kei khit ah lawmno in a gen nop bang gen hen la, tomcing khat ahi zongin ah, kei gen ding tua zah mipite tungah lungdam thu hong ko ing. Topa in hong tua lai om mi khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Halleluiah, halleluiah, Halleluiah. Tuni pen ka lungdam mahmah in ah, Topa in i thungetnate hong dawngin, Khawmtuang mahmah zong a zi neih nading thu ngen ngen in ah, Topa in cidamna teng pia in, tuni in i thungetna teng dawngin hih banga zi nei thei dia cidamna hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Ka lungdam mahmah in ah, i numante patungte tungah zong ka lungdam mahmah in, na tanu hih bangin i ko ta din hih banga nong piak uh pen ka lungdam mahmah in ah, i lungdam cih loh buang ngen le dang zong thei lo in ah, kei zong mipi mai-ah kam ngen dan zong siam lo in, hi ta mah leh ka lungdamnate ngen lo in om thei lo ka hih manin ah, i teng hong ngen ka hi a, i tulaitak na kiang uah om thei hi leng ka ut mahmah hi na hiang, hong om thei lo ka hih manin na kiang uah kong om nopna la khat hong sa ning ei. Hialva bang leng thei hi leng maw, na siangva bang hong khawl nuam sing e. Na siangva bang hong khawl nuam ing ka cih zong a, a mual nih thum in hong hal ta ngaih no teng aw e. Ci phot ni, tua teng hun zong kicing le ciang na tua teng ngen phot ning ei, ka lungdam mahmah ei. Pawlpi mite tung ahi zong, tanaute tung ahi zong, numante patungte tungah zong ka lungdam mahmah ei, tua teng kei hun hi phot hen aw le, ka lungdam ei. Lungdam mahmah ei, inntek lam pan hun tua zah inntek, dente gilva ta an ni le. Halleluiah. Hih bangin ah dahna bek hi lo in ah nopna hun zongah khatvei hun zangkhawm thei ding Topa'n i nuntakna ni khat ni nih, kum khat kum nih Topa'n hong hawisak lai-in ah tuni hun nuam khat zang thei kik i hih manin ah Pasian hehpihna phat masa hang. Tuni a masa in kong gen nop in ah, i laitakah numeite lam pana hong ding thei ding beh le phung zong kicing mahmah hi napi in ah, kitelkhelh ding hi lo a, ahi zongin ah khat veivei i khanglui ngeina zong na om zel ahih manin ah tua i upna i zahtakna tungtawn in ah tua bang hi thei in ah, tuni in ah kei a pu khat inntekte tangin ah a hong ding thei suak ing in ah, hih teng mah ka ngaihsutna tawh kei zong ka khualzinna panin ah a lap lian dingin ah Topa'n hong puak in ah, a zing ciangin ah hong pai thei, hong ciah thei paina hong pai suak hing. Tuni in ah hih bang hun a pian theih nadingin ah, Topa'n hong tonpih lo hi leh, a beisa kum 50 lai i nung et kik tak ciangin ah Pasian tungah a lungdam ko lo thei lo in ah kiom lo ding hi ci-in ah a masa in hong pulak nuam masa ing. A suk a to ah, a ken a mual ah, a guam ah, Salan 121, a neu 1 panin ah 4 le 5 ciang dong simsuk lehang, mual tung lam ka en to a, kei huhpa koi pan hong pai ding hiam ci-in ah Salan laphuakpa in ah a hih tak ciangin ah, keimah hong huh dingin ah leitung le vantung a bawl, ni le kha aksi a bawl Topa kiang pan hong pai hi ci-in ah a om mah bangin tuni-in zong eite hong huh thei dingin si le sa lamah a nu a pa, a beh le phung, pi le pute om mah leh tuate khempeuh a kipatna bulpi pen Pasian ahih lam a diakdiakin ko ka cihteh a pute cih bek hi tuan lo-in ah amau innkuan, amau beh le phungte tanga hong gen ka hih manin ah ko innkuan diakdiak a dingin ah leitungah kuamah in Pasian a mang, Pasian mangngilh khin in ah kuamah a um kei zongin ah ko innkuan pa ta teng, pi tu teng, pu tu teng in ah Pasian a mangngilh thei dingte hi lo hi ung ci-in ah tua hong gen beh nuam lai ing. Tuni-in ah Siam hih bang a pian theih nadingin ah Pasian in a beisa kum bang hiam kha a processing tu dong a kizom lai. Minsian lo leng hih laitak ka tute Thawn ahi zongin, Sangbawi ahi zongin, tun a thumna ciang pen a zomzom. Tunin bel Kimboih bel green light hong piah ven maw? Ina, Siam Sang in zong lungdam zaw lai ding ahi ve maw? Ina, ko gel nupa hi ta leh ka tapa Thangtate innkuan mate. Thangtate innkuan omna hong ding pak sin vo. In amau zong hong pai theihna tutung ko gel bek hong muang lo in ah, vanleng tungah ni khat tang ci bek kituang e, man ah mawtaw hawl khawng zong ngap keng ka cih leh aman amah guakin hong hawlpihna tu ciang hong paipih hi a. In tun hih tungtangah sanggampa ahih kei leh i tapa Khawmtuang i a nu le pa in zong, ahi zongin Khawmtuang mahmah in zong, ahih kei leh Pa Khai ci ta mai dia le. Pa Khai in zong tuni-in ah a zi a ta, a mo a ta dingin ah hong deihsak, hong letkhansak manin ah nakpi takin ah lungdam ung ci-in ah inntekte tangin ah hong ko masa nuam ing. In ah mihing pen i ki-it lai, i kingaih lai bang lo in ah, mailamah i nuntakna, i kum, i khan zong hong kidang ding a, i upmawh bang kei si e, cih hun zong om kha ding hi. Tua ni ciangin ah amah en lo in ah Jesu Khrist mah mitsuan a nong etsak ding uh zong, tua zong a kuamah tek tungah hong vaikhak hi pah ung. Tuni-in ah ko gel nupa le ko innkuante in ah, kuaita khat in ah, matpongten hong lak uh a cih leh, matpongten mapa bu kutai la de a cih dan in ah, ko bangmah leitungah mitmuh theih dingin bangmah kong ken zawh loh hangin ah, ka pumpi uh kong pai theih uh zong ko hih theih tawp hi in ah, tuni-in hong kihel thei hi ung. Tua ahih manin ah Tungzang khua ah Apostolic upna hong kipatkhiatna ngaihsun ni ci leng a kihel tam mahmah ding hi. Hih laitakah Reverend Tun Lian Kamte, Reverend Awn Sian Paute innkuan, ahi zongin ah a tuamtuam ka phawk Kam Khan Khupte, Thawng En Paute, cih khawng a kipan Pu Za Lete, cih khawng a kipan tua teng nung ngaihsut ni ci leng pen i mang bang tel leng kilawm zaw phial hi. Ahi zong tuate khempeuh innsung khatah suai a kipan na manpha tampi singkuang sungah ahih kei leh khantuam a om zongin inn kongpi a hon masak kei leh tuate a kilak theih loh mah bangin i Topa Jesu ei leh leitung mi khempeuh a dinga hong sipa, amah bek lei le van a bawl Pasian, eite a dinga hong kumsuk a, eite tang mah hong sipa, amah tawh tangin nei kei zenzen hi leng, ei pi tutung ei, pu tutung ei, sanggam teng aw cih pen ka ngaihsutna bang a bei kei hi. Ahi zong tuni-in ah Pasian hehpihna tawh hih laitakah om Apostolic UPCI te mah in zong hoihtakin nong kipsak uh a, a nuntaknate zong nong pahtawisak uh a, ka lungdamna lian penpen bang hiam cih leh nasep ngah in ci thei in cih lam hi lo. Pasian tawh kikhen het lo dinga nong kepsak man Pasian hehpihna pha ding. A siate tungah zong lungdam ing, a upate tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. Tu-in ah nidang tak ciangin ah a pi a pute zong om thei nawn lo ding, a nu a pa nangawn om lo ding, a beh a phung le u sanggamte zong om thei nawn. Tua hun ciangin ah no pawlpite le Pasian mahmah in ah huhna na kisap ciang uh ahi zongin, natna sanna hang ahi zongin, gilkial dangtak ahi zongin, neihsa lamsa na kisap hun ciang uh leh genmawh loin pampaihna nangawn na ngah uh ciangin ah mualbul lam en loin ah mualtung lam na et tawntung dingin ah Jesu min tawh hanthawn nuam ing. Tua hi peuh leh Pasian in i nuntaknate thupha hong piaksak ding a, mailam ah zong ko a pi a pute zongin, a nu le pa sanggam u le naute om nawn lo hangin zong Pasian tawh a tawntungin na kithuah den ding hi uh teh. Tua hi na tunin zong ko lam panin ah kong gen thei uh, ka tute uh, ka tu angpom uh thupi tak le hih theih tawpna a nong pahtawisak uh a, tun Khawmtuang zong ko a dingin ah innkuan a kibehlap ka tapa uh khat hi ta hi. Tua ahih manin ah hih thu ah pawlpite kong muh ciang ka lungmuang mahmah a, siate a kipan upate, khangno makaite, pi le pute, PYD te, nupi makaite khempeuh kong muang mahmah uh hi. Denin zong pasal hong neih lian le, khacin zi hong neih lian le, khangnote le nupite pen kisut pianpian tai ve maw? Koi bel a pa zaw ding hiam cih leh a nih a pa khawmkhawm ding se ai ve. En, tua manin ah tuni-in ah hun nuam a zang thei hi hang. I nuntakna Topa in hong zat nop laiteng, Topa in a hoih hong tonpih ding a, hoih ta ei, tawlnga ta hong cih ciangin ah Topa in ama hun geelna bangin ah hong tangtungsak ding hi. Tua manin tuni-in ah letsong a tuamtuamte, pahtawina a tuamtuamte a kipan, inntek lam pan hong zaksak mah bangin ko a nute, a pate lam panin zong pahtawi tak lo, pahtawi huai lo, ko lamten zong mi lungdam ciang zong lungdampih zo lo hi mah ta le ung, nong deihsakna, nong itna, nong ngaihna, nong lahna uh tawh letsong tampipi nong piaknate tungah zong kote thuk zawh loh ding Pasian in note tawh hong thuksak ta hen. Mailam ah zong hih bang mah in ah etteh takin ah Siam Mang pen ka phatna zong hi tuan kei, ka gensiatna zong hi tuan kei. A mel zong hih ci dan ciang hi lel. Ko bel hoih sa mahmah, tua i hoihna i cih pen a mute tawh kisai hi lel hi. I mit hoih sa ten hoih sa hi a, ahi zongin ah a hoih mahmah pen a pualam hi loin ah a sunglam hi zaw hi. Tua in ka tu ka ta kei tawh kizom peuhmah in ah hih tawntung thu tawh i kipelh sangin val zaw ding cih pen keimah vaikhak ngiat hi. Bang hiam cih leh kum 2 bek hi lo, kum 100 bek hi lo, kum 1000 zong hi lo, kum 1000 zong hi lo, mak zong hi lo lai, a bei ngei lo a dan thuak ding sangin na khut in hong puksak leh na khut sattan in, na khe hong puksak leh na khe sattan in, na mit in hong puksak leh na mit khelkhia in ci mah bangin ah tuni-in ka tu ka tate a kipanin ah hih laitak a om nungak tangvalte in leh a kuamah peuh in ah hih apostolic upna lobuang i taisan loh ding leh vantung gam thu mahmah, tawntung thu tawh kisai peuhmah khia het lo a, midang tawh kiteng lecin zong Pasian in midang tawh kiteng thei lo ding, upna dang kiteng thei lo ding ci tuan lo hi. Ahi hangin ah tuni-in i hihna khempeuh vantung i tun theihna dingin ah innkuan in ah tua i hanciam kul hi cih ka tu ka tate tua ka vaikhakna le huhna na kisap uh leh a pi a pute hi lo, a beh a phungte hi lo, a lawm a gualte, a siate, a bawste hi lo. Mualbul lamen lo ding, mualsang lamen to tawn ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua khempeuh Topa in a telsiam ding le thupha hong piaksak ding Topa in Siamte nupa, Tuangte nupa thakin thupha hong piaksak hen la, a manawh dingte, ka tapa uh Tuangte lam ahi zongin, a nusiat ding, a nu le pa lam hat zaw beh phung sung ahi zongin, a tawntungin Topa in a khang a khangin ah thupha thapha tawi-in, mite adingin a nawngkaisak beh le phung nawngkaisak hi loin, a kitawngsak hi loin, a hi lunglungsak hi loin, a hi linglingsak dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Hai le nakpi takin ah lungdam hi. Inntek lam, pasal lam pan ahi zongin ah, numei lam pang pan ah thu manpha limcite i za a, a diakdiakin ah inntek pa, dena inntek lam pan thu hong gen Pa Thang, Pa Zel Lian Thang i a pa le i senior pastor Reverend Cin Za Suan te a pa uh a laizom lian hi cih tua khat hong behlap ning in. Tua khit tak ciangin ah tuni pen bel bawng khat le vok 10 a kihuan lian hi in ah, i vek a i nek kul in teh a tam theithei nek ding hanciam ni cih tua zong inntekte gensa banah i gen nuam a, Hiah numei a dingin ah a pu ahi Sia Mang Khup, Nu Lunte, Thang Tate nupa, Canada pek panin ah hong pai vangvang in ah, Sia Khup cih mah bangin ah thawn hi ta leh hiah biaksang ahi zong, siam ahi zongin ah khat khit khat a tute thupha hong piak theih zong pute zong hampha i sa a, amau teng hong ding le hoih ven tawh hiah Nu Lun mahmah ding nai kei ve, na vek ding lam mipi lam hong en peuhmah sin vua, khutbetna tawh muak ding na hi. Canada pek pan hi, gamdang pek pan hi, all the way from Canada. Lungdam peuhmah ei leh, na cih mah bangin ah hih mopawi vai hang tawh nung Delhi panin ah tukal Tuesday ni a hong tung mah tawh, Sia Mang Khup mah tawh. Tuesday ni a hong tung hi in ah, gim le zong gim cih theih lai kha in cin, a thupi sa hang lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah, Tulsa pan a hong pai khuapi hong mu ing e, Tulsa pan a teng hong ding hen o, Tulsa lam pan a teng kua teng om hiam o? A state dang a teng dingsak ni, Tulsa lam pan a te kal lai se amah unau maw. Tua khit tak ciang Bowling Green a khempeuh mah dingsak dih ni, Bowling Green. Bowling Green khempeuh mah lungdam hi. Hua hong mu ing e, inn nuai zong pawlkhat a tanu ci e. Lungdam hi leh, tua khit tak ciangin ah, state dang tuamtuam pan, tua ka lawhkhak loh zong om kha thei ahih manin ah state dang tuamtuam pan a teng dingsak lai ni guai. Hehpihna te i om a leh hong ding vo. Nakpi takin lungdam hi. Inntek lampang panin zong pawlpi min tawh zong lungdam i ko a, tua khit tak ciang sanggamnu Siam in a sepna pen Centennial. Centennial hiah downtown, Midtown kici zaw hiam aw khat a zatopi a nasem hi in ah, ama i naseppih lawm le gualte i dingsak nuam a, all the friends from Siam, may you stand up and we want to welcome you. Khut beng ziahziah ni, we are so happy for your presence here. Means so much to us. Lungdam mah le na tu vo le. You can sit down. Tua lo, i gensa mah bangin ah Pasian nasem ahi zongin, pawlpi tuamtuam pan ahi zongin ah, khuasung panin ah lawm le gual a kuamah ciat tungah tuni in ah inntekte, pasal lam numei lam hi ta leh pawlpi min tawh lungdamna thu hong gen phapha ung cih tua zong gen nuam ing ei. In, sepkhelh bawlkhelhna om a leh, kitheisiam ni in ah, piano hong tumsak, keyboard hong tumsak dingte pulpit lam hong luahsak un la, tawpna lam neh to kuan ta ni in ah, tutung i mopawi kipat hun zong nai khat cet hi in maw, biakinn ah mopawi i bawl zawh i kipat baih penpen tuni hi. Tua hi in ah maban lian mahmah i cia maw. In, i man baih zong hoih sem hi. In, tua khit tak ciangin ah, hun beisa in ah kigen zel in ah, khangnote tungah zetna lian lua khat om hi ci kai ve. Tua zetna pen bang hiam cih leh biakinn thak lam ding ko nak cawng hi a lua e. Biakinn pen Haggai Lai Siangtho sungah mah bangah a lui sang a thak hoih zaw ding ci-in, a tua teng hanga a biakinn thak lunggulhna tawh mopawi bawl kikhatsak i hiam kici ci in ah, ahi zongin ah, a vang kim mawh lo in ah, mopawi bawl theih dingin ah khangnote in hih bangin ah, nong vaihawm theih uh nakpi takin i lungdam hi. I biakinn sung le mopawi kilawm hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tangval upa khawng, nungak upa khawng ten zi nei a pasal neih ciang pen a nu le pa bek hi lo in ah, pawlpi zong kilungdam mahmah hi cih pen gen phapha nuam hang ei. In, kum 30 khawng val khin a tangval val lai cih pen, thungetna kiten piak ngun mahmah in maw. Topa zong a nau huai e. Ni, sani sim a hih tangval upa teng in ah zi nei hen la, nungak upa teng pasal nei hen cih bekbek lawmten ten piak den in ah. Tua ciang Sia Awn Sian khat den a Sia Mang Khup a gen le ka phawkna tawh gen ning in. A Dalkhai khualui ah pawlpi din kum pen 92 kum hiam aw khat hi in ah. Tua pawlpi hong phut, UPC pawlpi a phut pen Sia Awn Sian. Ama i makaihna, ama district evangelist a sep kum hi in ah, Sia Nang Pute zong om sam in ahi hang. Hon khat om in Sia Awn Sian makaihna tawh hi in. Tua laitakah pawlpi a na dingte lakah zong kihel kha hi in ah, hih tengah a tanu hi a sianu, Sia Nu, Sia Mah Nuam maw, Sia Kam Kap zi, zong hong thei in ah ka angtang a, i pawlpi mite khawng siangtho kitenna khawng nei ciang siate ki-angtang ngiat maw. In tua zong gen phapha nuam hang. Khai le guai, mipi in ah lungdampih mahmah in la dawng khat bek sa lo cih pen hi thei sam kei vaw. I vekin dingto ni ei guai. Dingto ni in ah hih la sa ding in ah la sak hi tak ciangin ah tuni a hun zawh lungdam kohna ahi zongin ah ankuang i umkhop ding, nupate ding thupha a kai, thupha a suak thei ding ankuangte zong a hih theihna ding Reverend Cin Ton Thang in thungetsakna hong neihsak ding in ah, tua khit tak ciangin ah siampipa hong masa in ah, tua khit tak ciangin ah pakthehte, tua tak ciangin ah nupa a suakte ahi zongin moliahte ciah bang ahi zongin ah amau hong pusuak in ah inn mai-ah a lem thei bangin ah kilen in ah an nekna hi leh a lem dandan inn nuai zong hi kha in cin, khangnote hong vaihawm dandan in ah ankuang umkhawm in ah hunte nuamtak a zang, Topan nupate thupha a piaknate hangin le i pawlpi thupha, i vek khiam thupha hong piakna hangin ah i lungdam hi cih gen phapha nuam hang. Innkuan kit leng cih Pasian hoihna la sakhawm ding hi hang. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng, awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng. Lungnopna le kicinna, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung nuamna, no khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Huatna etna om lohna, huatna etna om lohna, innkuan ki-it leng. I paina tengah nuamna, i paina tengah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Luiging bek zong la ngaihpi, luiging bek zong la ngaihpi, vandum bek zong maitaina, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Thungen pah ni. Vanglian Jesu ka Pasian, 2025 kum November 15 ni-in Khawmtuang siamte amau nupa kop siampi khut tung ngah in ah siangtho kitenna ciangah hong matutpih a hong makaih vanglian Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Vanglian Topa aw, a kingai khempeuh kiteng kim lo a, a kiteng khempeuh zong kip lo hi. Tua ahih manin a kip nading le nupa nong lam nadingun Topa, nangma khut mah ka kisam uh a, nupate hong oplum inla, tapa tawi-in tanu tawi-in kikhantul a, a nuamsa nupa, innkuan a kilam nupa kopte hong suaksak ta in. Topa, nang kong lunggulh uh hi. Tunin Topa, siampite mai le mipi tangpi tangza mai-ah siangtho kitenna tawh Topa amaute pumkhat a suahna, tunin Topa, leipi vanpi Topa aw, nangman hong theihpih inla hong ciaptehsak ta in. Kangtang uh hi Topa, tuni nitha hun bei inn ma lo ma taisanin, tunin Topa, Khawmtuangte siamte kitenna thupi ngaihsut a, hong tai tantan Zion tanu tapate tungah thupha hong piaksak ta in. Tuni Topa, hun khempeuh aw, hih ci ciat le ci om loin, siampi nasepna, siampi tuiphihna, inntek hun zatna, thugenna, phatna, laging awging khempeuhte nangman Topa sathau nong nilh a, nong oplum a, thupha nong piaksak khit manin na tungah khatvei lungdamna kong ko kik uh hi. Biakpiakna khempeuh Topa, zahtak bangtakin gualzawhna limci namtui-ah nong zawhpih khit ciangin, tunin Topa, amau nupa kop kitenna ziak le tel hanga a kine ding, a kidawn ding an lim tui limte hangin zong na hehpihna kong phat uh hi. Ka ne ding ka dawn dingte Topa, nupate adingin Topa nong lamna a kipna an pha suak henla, tui pha suak henla, an lim sa limte Topa suaksak ngiat ta in. Nong tonpihna hang ka nuam uh hi. Gilna lainatna om loin guhna tangnate, natna nei mi khempeuhte in Topa damna an pha, damna tui Topa, pawi ante pawi tuite Topa hong suaksak ta in. Jesu aw, nangman Topa nupa kopte hong lam inla, innkuan hong lam inla, aw Topa, a zu a ham thuakin, aw Topa, nat zong om dinga, sat zong om dinga, nuam denden lo ding hi. Ahi hang Topa, na tate bangzahtan haksatna a tun hun tak ciangin zong a nawk zo dingin, nawkzawhna tha, thuakzawh hatna zong hong piaksak ta in. Etteh limpha, etteh nupa kopte suaksak inla, aw Topa, tuni-in amau ziak le tel hang, kine ding dawn dingte hangin zong lungdamna ankuang le Topa, khang khat tangthu a dia Topa a kiciamteh, aw biakpiakna namtui zong suahpih ngiat ta in. Hun khempeuh hih ciang nong tonpihna tungah lungdam ko le nek ding dawn dingte hang hehpih pha lungdam ko in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Sia Thang Hian Aw la na ding zal henla, a met khat dok pak ni inah, man zaihte na hi teng khatvei hong zaih vo, siampipa a pa lo inah, a met dok pak ni ne, hun zong man baih hi ciang maw. Mipite na na theisiam pak unla, lungdam hi. Siampipa bek tawh amau teng khatvei kizaihsak pak ne, kician in maw. Lungdam hi leh, sia teng tawh khatvei kizaih lai pak nung hi leh. Pulpit tung luahte i hamphatna ci pak mai ning. Tu-inah siampipa hong masa ding a, tua khit ciang pakthehte, monu mopa, moliahte na hong zui ding hi.